Nyuma y'uko FC Barcelona na Real Madrid zihuriye ku mukino wa nyuma wa Copa del Rey, ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Espagne La Liga ryatangaje ko umukino uzahuza Real Madrid na FC Barcelona muri Copa del Rey uzaba tariki ya 26 z'uku kwezi kwa kane muri uyu mwaka. Abafana b'ikipe ya Real Madrid bafite ubwoba bwinshi cyane kubera ko imikino ibiri yahuje aya makipe yombi FC Barcelona yose yabashije kuba yayitsinda ndetse igatsinda Real Madrid iyirusha cyane. Umukino wa mbere wa El Clasico wabaye tariki 26 z'ukwezi kwa 10 2024, FC Barcelona yabashije gutsinda Real Madrid ibitego 4 byose ubusa, aho undi mukino wazihuje yari muri Supercopa de España wabaye tariki ya 12 z'ukwezi kwa mbere 2025, FC Barcelona itsinda Real Madrid ibitego 5 byose ku bitego ihita inatwara igikombe. In front of him, Vinicius running in support, and Mbappe makes Barcelona pay 1-0 to Real Madrid. I wonder if we'll have a little VAR check on the action. Packing his bags if the rumours are to be believed. As Lamine Yamal, lovely touch from Lewandowski. Can he equalise the youngster? He can indeed! My word! Well, the lad is a bit special, isn't he? 21 minutes on the clock and it's 1-1. Lamine Yamal cancelling out Mbappe's opener for... Uzabahuza azaba ari inshuro ya gatatu muri iyi sezoni ya 2024-2025. Kuva Real Madrid yavunikisha Dani Carvajal ukina ku ruhande rw'iburyo nka nomero 2, Real Madrid yasubiye inyuma ku rwego rwo hejuru. Batangiye kujya bahengeka Lucas Vazquez ndetse na Federico Valverde, ntabwo bikimeze neza kubera ko abo bakinyi aribo babasha gukina mu mwanya wa Dani Carvajal. Nyuma y'uko Real Madrid yatsinze Real Sociedad bigoye cyane ibitego 5-4 mu mikino ibiri yombi yabahuje muri semi-final ya Copa del Rey, ndetse na FC Barcelona iza gutsinda Atletico Madrid ibitego nayo 5-4 mu mikino ibiri nabo yabahuje muri semi-final. Ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri Espagne bikabona ko aya makipe yombi yongeye guhurira kuri finali, ndetse abafana bayo baba ari benshi cyane. Ubuyobozi bwa La Liga bukaba bwicaye bukaganira ko buri kipe yemerewe amatike y'abafana 20,000 byonyine kugira ngo bose babaransinge, mbese babe banganya abafana kugira ngo hatazagira ikipe itsindwa ikabigira urwitwazo, dore ko abafana nabo bagira uruhare mu guha motivation abakinyi babo. Abafana ba Real Madrid bari kwibaza bati, ese ni Real Madrid yabo izongera kwitwara neza ikaba yatsinda, cyangwa ni FC Barcelona izatsinda ku nshuro yayo ya gatatu muri iyi season? Byose tubihanze amaso ni kuri tariki 26 z'uku kwezi kwa kane ku masaha ya nimugoroba. Mbibutsa ko niba utari wakora follow ubikore nonaha kugira ngo nze mbazanira utundi tuntu tw'ubwenge kuri YouTube channel yanjye nshyashya yitwa Iwacu Sport TV, ndetse wabasha no kuba wayisharinga bagenzi bawe ukabamenyesha iyi YouTube channel. Ni nziza cyane, iba iriho utuntu tw'ubwenge. Ngewe ndi Tuyisenge Iberi aka Herbert Anajua. Ciao ciao, Imana ibarinde.